ਮਾਰਕ ਮਿਲਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ 4.9 ਮਿਲੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ਾਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਵੀਜ਼ਾਸ ਉਹ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ 2025 ਦੇ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। Again, Canada will enforce ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ permits ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੇ ਕੋਈ status ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, they'll be given voluntary departure orders. CBSA and Immigration Canada now say, well, CBSA is responsible for removals. ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਡਿਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। At the moment in time, in the foreseeable future, ਸਖਤੀ ਰਹੇਗੀ। 100% ਰਹੇਗੀ ਔਰ ਰਹਿਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। I strongly feel it will not be the way it's happening in the US. ਹਾਂ, removals ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਗੇ, but ਇਹ impact, it's a negative impact. Workers ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੇ ਹੈਗੇ in restaurants. Like anywhere you go, ਜਿਹੜੇ front end workers are mostly temporary residents. Leave before CBSA arrests you, detains you. They can detain you. Or to the port of entry and remove you from Canada. ਮਾਰਕ ਮਿਲਰ ਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਆਈ ਹੈ ਜੀ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਖੌਫ ਹੈ, ਡਰ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕਿਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਂਗੂ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ਾਂ 'ਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਭਾਰਤ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਦ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋ ਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮਾਰਕ ਮਿਲਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ 4.9 ਮਿਲੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ਾਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਵੀਜ਼ਾਸ ਉਹ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ 2025 ਦੇ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਉੱਤੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਪਲਾਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਭੇਜਣਾ, ਤਾਂ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ CBSA ਇਨਫੋਰਸ ਕਰੇਗਾ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਓਵਰਸਟੇ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਕਈ ਲੋਕ ਵੋਲੰਟਰੀ ਵੀ ਛੱਡ ਦੇਣਗੇ। ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਡਿਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਫਲਾਈਟਸ ਭੇਜੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਡਿਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇਣਗੇ ਨੀਰਾ ਅਗਨੀਹੋਤਰੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੱਕ ਨਾਮਵਰ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਨੇ, ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਦੇਣਗੇ। ਸੋ ਆਓ ਚਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਨੀਰਾ ਅਗਨੀਹੋਤਰੀ ਜੀ ਕੋਲ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੀ ਕੁਝ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਨੀਰਾ ਜੀ, ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। Hello ji, Harpreet ji. How are you today? ਵੰਡਰਫੁਲ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ। ਹਾਊ ਆਰ ਯੂ? I'm good, thank you. I'm good. ਗ੍ਰੇਟ। ਮਾਰਕ ਮਿਲਰ ਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਆਈ ਹੈ ਜੀ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਖੌਫ ਹੈ, ਡਰ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕਿਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਂਗੂ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ਾਂ 'ਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਭਾਰਤ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। I don't think so, Harpreet ji. ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਹੈਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਟੈਟਸਿਸ ਖਤਮ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, I don't see Canada shackling, handcuffing everybody in a line and ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ military planes ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਭੇਜਣਗੇ। Again, Canada will enforce ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ permits ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਆ ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੇ ਕੋਈ status ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, they'll be given voluntary departure orders. ਵੀ ਤੁਸੀਂ voluntary within 30 days leave the country. And ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ country ਨੂੰ leave ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ, you have to check in with CBSA at the airport to say, yes, I've left. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ and ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਕੋਈ means ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਆਪਣੇ ਵਧਾਉਣ ਦੀ permits ਵਧਾਉਣ ਲਈ ਜਾਂ permit residency ਦੀ, after some time ਉਹਨਾਂ ਦੀ system will notify ਵੀ ਆ ਬੰਦੇ ਨੇ maybe airport ਤੇ check in ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਬੰਦਾ still ਇੱਥੇ ਹੈਗਾ। All right, so the person is still here. So that could be that way that then they will then start other enforcement actions, whether they're deportation orders, whether they go to your house, your place of work, or jo bhi hai, whatever they have to do to make sure that you are leaving the country, whether it is with their escort or with their assistance. Kei hunde ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਪੈਸੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਟਿਕਟ ਲਈ, CBSA buys the tickets, sends them away. They seize their passports, they keep those passports, they call them into their office downtown or at a port of entry, etc. ਸੋ ਨੀਰਾ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਲੀਗਲ ਕਹਾਂਗੇ? ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਲੀਗਲ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਰਾਈਟ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰਮਿਟਸ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਮਿਟਸ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਉਹ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, even the day before, to put in an extension, whether it's an extension for a visitor, whether it's an extension for a work permit, whether it's extension for a study permit. Agar ਉਹ visa expire ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੋਈ extension ਪਾਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, Government of Canada gives you 90 days to restore your status. So 3 months ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਵੀ restoration ਲਈ, whether again ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ temporary basis ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੀ restoration of status ਪਾ ਸਕਦੇ ਆ। So that 3-month grace period is given to you. So Canada ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਟਰੈਕ ਕਰਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਵੀਜ਼ਾ ਹੋਲਡਰਸ ਨੂੰ, ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਇਨਸ਼ੋਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇ ਲੀਵ ਔਨ ਟਾਈਮ? Oh my God, the system has had a fallout, as you can see, but system tracks. Now I would think, and don't confirm me on this, but ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਕੈਲੰਡਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਡੈਡਲਾਈਨ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ,
ਵੀ ਆਹ ਜੀ ਡੇਟ ਨੂੰ ਆ ਬੰਦੇ ਦਾ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, I am prompted on that day to say, oh, ਇਹਦਾ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਤੂੰ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ. At that point, immigration can easily put in that client's name, date of birth, client ID to see is anything in process for them. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਓਕੇ processed ਹੈਗੀ ਆ file, permit residency process ਚ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਾਂ ਕੋਈ temporary resident ਦੀ file process. ਅਗਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਆ process, again you're given that 90 days and I'm sure they will put it back into their calendar to be prompted again. Right? ਕਿਉਂਕਿ ਜੀ ਅੰਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ, right? So they need some system in place, some clerical system, some system that will alert them that, okay, this person's permit is expiring on this date and this is what is going to happen. ਰਾਈਟ. ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫਿਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ 90 ਦਿਨ ਦਾ ਪੀਰੀਅਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਕੀ ਹੋਰ ਆਪਸ਼ਨਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਵੀਜ਼ਾ ਹੋਲਡਰਸ ਕੋਲ? ਕੀ ਉਹ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਲਈ ਜਾਂ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨਸ ਲਈ? Of course they can. So ਜਦੋਂ permanent residency ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੌਰ ਤੱਕ ਤਾਂ ਲੋਕੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ economic classes ਜਾਂ family class. So ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ file in process ਹੈਗੀ ਹੈ, express entry ਬੋਲੋ PNP ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ family class sponsorships ਦੇ ਵਿੱਚ, they can apply to bridge their permit, whether it's an open work permit or apply for an extension for that period. ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ decision ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ, I would like to apply for an extension. So yes, when you have a PR file in process, that grace period is given. But now to say this, ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ PR file in process ਹੈ, let's say for example ਆਪਾਂ refugee apply ਕੀਤਾ and ਤੁਹਾਨੂੰ removal ਮਿਲ ਗਿਆ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ ਨੂੰ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ ਨੂੰ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲਿਆ and ਤੁਹਾਡੀ ਹੁਣ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ family sponsorship ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ. CBSA and Immigration Canada now say, well, CBSA is responsible for removals, okay? And IRC is Right. responsible for granting or denying permits or stay or PR. Now, CBSA says, okay, well, thoda removal is in place. Your PRA is done, this is done, everything's been refused. Thodi family class sponsorship is in process, 100% I guarantee. But tusi oho jari file hai, tusi apni country jaake bhi laga sakte hain. So you are Okay. determined, we want you to leave on this day. So Right. that can also happen, that they say tusi apni country to jaake apni sponsorship lagao. Yes. ਸੋ ਨੀਰਜ ਜੀ 4.9 ਮਿਲੀਅਨ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ਾਸ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨਸ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਨੇ, ਜੇ ਸਾਰੇ ਤਾਂ ਇਸ ਕੈਟਾਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਣਗੇ, ਪਰ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਇੰਪੈਕਟ ਕਰੇਗੀ ਫੋਰਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਫੋਰਨ ਵਰਕਰਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵਿਜ਼ਟਰਸ ਹੈਗੇ ਨੇ? Impact is ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ means of extension ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਹੁਣ. If you're a worker, you don't have the job offer, you cannot continue to work. If you're a worker, PGWP, you have no way of extending that work permit. So that means you can either go back to school or you go to visitor or you leave the country. So they may change their status into a student or a visitor. Jada student hega, if they have the means of going from study permit into work permit, they will go and do that. Or they may also resort to being a visitor in Canada, saying we sanu 3 ਮਹੀਨੇ ਜਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਹੋਰ. We need 3 or 6 months in order to get our affairs in order. Okay, they may or may not grant that, and I've been seeing they're not even granting that now. If they refuse you, they say you have 30 days to voluntarily depart. Now, if you're a visitor, you have no means to change. Thoda visitor na student Right. ban sakda, na worker ban sakda inside Canada. ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ visitor refuse ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, then it's time to go. They go into a ਤਿੰਨ ਜਹਾਜ਼ refugee. ਜਿਹੜੇ ਜੀ Yeah, ਹਾਂਜੀ. ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ 에ਅਰਪੋਰਟ ਤੇ ਲੈਂਡ ਕਰਾਏ, 332 ਉਹਦੇ ਚ ਡਿਪੋਰਟੀਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਵਾਪਸ ਭੇਜੇ ਗਏ ਨੇ. $8.4 ਮਿਲੀਅਨ US ਡਾਲਰਸ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਇਹ ਤਿੰਨ ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਖਰਚਾ ਆਇਆ ਹੈ 332 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਭੇਜਣ ਦਾ. ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ 25,000 ਕੁਝ ਡਾਲਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜੀ ਉਹ ਖਰਚਾ ਹੈ. 25,000 ਤੇ 301 ਡਾਲਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਪਰ ਪਰਸਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਸਪੈਂਡ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਇਲੀਗਲ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਭੇਜਣ ਦਾ. ਇਹੀ ਖੌਫ, ਇਹੀ ਡਰ ਇਸ ਸਮੇਂ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈਗਾ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡਿਪੋਰਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ. ਕੀ ਕੈਨੇਡਾ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਹੈਗੇ ਨੇ? CBSA ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਫਾਈਲ ਜਾਂਦੀ IRCC ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਜੀ ਉਹ ਇਹ ਮੋਨੀਟਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ CBSA ਜਿਹੜਾ ਰਿਮੂਵਲ ਕਰਦਾ ਹੈ. ਸੋ ਇੱਕ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਕਲੈਰੀਫਾਈ ਕਰੋ ਕਿ ਕੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਕੀ ਕੈਨੇਡਾ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਹੈਗੇ ਨੇ? ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ I'm saying no. No, I don't see this happening at all. But ਉਹਨਾਂ ਨੇ resources ਉੱਥੇ ਪਾਏ ਹੈਗੇ ਆ. Of course, CBSA, they've given them more rights. They already have so many rights. So they've put resources in. But I don't think Canada has those resources, and we're such a neutral humanitarian country that we will not remove this way, and nor have I seen it happen. I strongly feel it will not be the way it's happening in the US. Removals route karenge. They will escort you onto the plane. They will keep your passports, give it to the staff of the airlines.
but I don't see them we military's planes like a so ਬੰਦਾ ਇੱਦਾਂ ਭੇਜਣਗੇ. I don't see that happening, but ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ immigration 'ਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ, I look, you're Canadian as well. I don't see our country itself doing something like that, right? Yeah. ਬਟ ਕਿਵੇਂ ਜੀ ਇਹ ਮਾਸ ਡਿਪਾਰਚਰਸ, ਕਿਉਂਕਿ 5 ਮਿਲੀਅਨ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਜਾਣਗੇ ਵੱਡੀ ਤਾਦਾਦ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਾਣਗੇ, ਉਹ ਇੰਪੈਕਟ ਪਾਣਗੇ ਸਾਡੇ ਵੇਰੀਅਸ ਸੈਕਟਰਸ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਹੈਗਾ, ਹੌਸਪਿਟੈਲਿਟੀ ਹੈ ਜਾਂ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਹੈਗਾ. ਆਲਰੇਡੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚੋਂ, ਅਸੀਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਲੋਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਹੁਣ ਵਰਕਰਸ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਰਹੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਨੂੰ, ਐਂਡ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਇਹੀ ਵਰਕਰਸ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ. ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹ ਮਾਸ ਡਿਪਾਰਚਰਸ ਕਿਵੇਂ ਇਫੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਇਕੋਨਮੀ ਨੂੰ? ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਇਲੀਗਲ ਕੰਮ ਕਰੇ, ਜੋ ਕਰੇ, ਇਟਸ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ, right? That will go. But ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ workforce ਨੂੰ are, oh my God, like healthcare ho gaya, apna construction, jo tusi kiya, those people are needed here. And if you notice, we jehde sectors de vich apan nu employees di zarurat hegi hai, they have created targeted draws to keep those people here. The people that are going are the ones that are not meeting those requirements. But it's a negative impact. Workers nahi milne hege in restaurants. Like everywhere you go, jehde front end workers are mostly temporary residents. They are temporary residents, and that is going to impact, it's going to have such a domino effect negatively. Already our economy is down. It is going to bring everything else more down. ਜੀ. Yeah, 100%. ਓਕੇ, ਸੋ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਕਿ ਰਸਤੇ ਕੀ ਹੈਗੇ ਨੇ ਅਵੇਲੇਬਲ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਤਾਂ ਵਿਜ਼ਟਰ ਹੈਗੇ ਹੋ ਫਿਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚਾਂਸ ਹੈਗਾ, ਬਟ ਖਾਸ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਵਾਟ ਸ਼ੁੱਡ ਸਮਵਨ ਔਨ ਅ ਟੈਂਪਰਰੀ ਵੀਜ਼ਾ ਡੂ ਇਫ ਦੇ ਵਾਂਟ ਟੂ ਸਟੇ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ? ਕੀ ਕੋਈ ਲੀਗਲ ਲੂਪ ਹੋਲਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਾਂ ਪਾਥਵੇਜ਼ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉਹ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਇਨਸ਼ੋਰ ਕਰਨ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਟੇਟਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਇਨ ਗੁੱਡ ਸਟੈਂਡਿੰਗ ਹੈਗਾ? So number one, jada provincial nominees at RPC has said, jadi stream hegi, you have to have a bachelor's. Go for higher education if you're possible. Genuine, truly higher education, right? Je thode kole work permits hege right now, and thode kole 1 ya 2 saal baki hega. Please be ensured that this trend will not continue. There will be, because right now, jo impacts pe aane, government probably has engaged the impacts of having everybody leave. So they will have to open up streams. They will have to meet immigration requirements and numbers. Work in a tier 0, 1, 2, 3 position. Je thode kole availability hegi, jade targeted occupations hegi, healthcare, STEM, construction, trades, etc. Try to get into those fields. Move out of the lower mainland if you have to. Changing provinces, I do not recommend, because provincial nominations, we have 50% katati hai. They've become very strict in that as well. So changing provinces may or may not impact you. If you're looking to change a province, make sure we thode kole job hegi, and je thonu utte job mil rahi and thodi base hegi a PR, ensure that employer thonu hire kar, are they eligible for the PNBs? All right, so workers extension is LMIA, Labor Market Impact Assessment, with a job offer is the only way to extend after PGWP. Worker can go into student. So the work permit holder can go back to school. The student can extend studies, go into a visitor status, and or find a job offer if you're not eligible for PGWP and ask for an LMIA from a genuine employer. And LMIAs we both strict ho gaye hai, so those are very, very tough to come by these days as well. If the employer ko financial obligation nahi hai, they're not going to get an LMIA. So it's very, very, right now, it doesn't look very promising. It doesn't. Honestly, I can't give you any false information. It's not very promising. So do you foresee more restrictions coming up into immigration in the near future? Is to zyada ki restrictions honge, that there are so many restrictions already, but accountability, checks and balances will be there. Whoever is deserving and can extend their stay properly, they will be allowed to. Whoever is not deserving, they're not approving those applications for extensions right now. Right. So ਨੀਰਜ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਵੀ ਖਬਰਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਤੋਂ ਵੀ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਤੋਂ ਵੀ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਯੂਰਪ ਤੋਂ ਵੀ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਸਖਤੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਾਕੀ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸੋ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੁਝ ਕੰਪੈਸ਼ਨੇਟ ਜੋ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਇਮੇਜ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕੰਮ ਆਏਗਾ ਅੱਗੇ, ਜਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਹੁਣ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ
ਉਹ ਅਖੀਰ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਫੋਰਸੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸਖਤ ਜਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਵੀ ਆਣੇ ਘਟ ਗਏ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਵੈਸੇ ਵੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਇੱਕ ਖੌਫ ਡਰ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਲੀਗਲ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟਸ ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਕੈਨੇਡਾ ਕਿੱਥੇ ਸਟੈਂਡ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਕੈਨੇਡਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸਟੈਂਡ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਈ ਥਿੰਕ ਬਿਫੋਰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦਾ ਦੇਖੀਏ, we're always a few years behind them. So 2 or 3 years ago, ਇਹੀ ਕੁਛ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਚ ਹੋਇਆ ਸੀ, and we always follow the way they go. For some reason, we're always a few years behind. I don't see we at the moment in time, in the foreseeable future, sakti rahegi 100% rahegi aur rehni chahiye hai. There checks and balances need to be done depending on the government that comes in, media interference, media knowledge, what we're putting out there. ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ employers/employees/ schools, private schools, everything has been blown up, everything has been brought, so nothing is really hidden. So loopholes, of course, ਜਿਹੜੇ colleges ਜਾਂ employers ਕਰ ਰਹੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹਜੇ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਗੇ, but it's not at that level that it used to be, and they have to keep that under control. ਜੀ ਐਂਡ ਫਾਈਨਲੀ ਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ 4.9 ਮਿਲੀਅਨ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ਾਸ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋਣੇ ਨੇ ਇਸ ਸਾਲ ਦੇ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? Look at other means. Look at ਤੁਹਾਡੇ PR ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ points ਬਣ ਰਹੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਹੇ ਹੈਗੇ, points are coming down. Look and see if there's higher education available for you, which is genuine, that you're actually going to school without the hopes of PGWP, because you may or may not be getting a PGWP after that. Or you speak to your employer. Je thode employer genuine hai and they value your work. Many employers do provide the job offer. Apply for the provincial nominees. Apply for an LMIA for extensions. Or then consider going back to school if you only did a diploma. Go back for your bachelor's. And if you've done a bachelor's, go back for master's or postgraduate. Increase your points in that sense, right? ਬਟ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਜੋ ਡਰ ਖੌਫ ਉੱਥੇ ਫੈਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡਰਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਘਬਰਾਹਟ 'ਚ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜੋ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਹੋਇਆ ਉਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਫੜ ਕੇ ਜਹਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਭੇਜਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਲਾਈਕ ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਬਲਿਸਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ, ਜਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਆਈ ਡੋਂਟ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਡੂਇੰਗ ਦੈਟ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਟਾਈਮ ਹੈਗਾ renewal, keep it. Agar thoda time is done in Canada and you have no other ways of going, my recommendation is go on your own. Leave. Leave before CBSA arrests you, detains you. They can detain you. Je tusi ithe illegal hai gaya, you have no extensions in process. Yes, they can detain you. Yes, they can keep you in detention centers. And yes, they will then escort you to the airport or to the port of entry and remove you from Canada. Or they can say voluntarily, show up at the airport on this day, show us your ticket, and that's it. Yeah. ਨੀਰਜ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਇਸ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਸ਼ੂ 'ਤੇ ਆਪਣਾ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਦੇਣ ਲਈ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਜਿਹੜਿਆਂ ਦੇ ਟੈਂਪਰਰੀ ਵੀਜ਼ਾਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਤੇ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕੁਝ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਫॉर ਯਰ ਟਾਈਮ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ। ਸੋ ਇਸ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਸਥਾਰ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਨੀਰਾ ਅਗਨੀਹੋਤਰੀ ਜੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ 604 597 2284 6045972284। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੇਣਗੇ ਤੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸੰਬੰਧੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ ਅਗਲੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹਨ AMC ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ। 11 ਬ੍ਰਾਂਚਸ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲੋਅਰ ਮੇਨਲੈਂਡ ਵਿੱਚ, ਹਫਤੇ ਦੇ 7 ਦਿਨ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਸੰਬੰਧੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਹੋਏ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਲੈਣੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਲੈਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫੋਨ ਕਰੋ 604 507 6666 604 507 6666। ਅਗਲੇ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹਨ ਸੁਖੀਬਾਦ ਮੋਟਰਸ ਅਤੇ ਟਰੱਕ ਸੈਂਟਰ। ਗੱਡੀਆਂ ਜਾਂ ਟਰੱਕਸ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਵਧੀਆ ਰੇਟਸ ਤੇ ਲੀਜ਼ ਜਾਂ ਫਾਈਨੈਂਸ ਕਰਵਾਉਣੇ ਨੇ ਤਾਂ ਪਹੁੰਚੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋਨੋਂ ਸ਼ੋਰੂਮਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 604 580 1000 604 580 1000 ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ ਅਗਲੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹਨ ਭਰਤ ਜੂਲਰਸ। ਭਰਤ ਜੂਲਰਸ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੇ ਗਹਿਣੇ ਵਧੀਆ ਰੇਟਸ 'ਤੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਰੀ ਦੇ ਪਾਇਲ ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੈਂਟਰ ਵਿੱਚ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ੋਰੂਮ 604 593 1111 604 593 1111। ਸਾਡੇ ਅਗਲੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹਨ ਬਸੰਤ ਮੋਟਰਸ। ਬਸੰਤ ਮੋਟਰਸ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸ਼ੋਰੂਮ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਗੱਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਰੇਟਸ 'ਤੇ ਮਿਲੇਗੀ, ਲੀਜ਼ ਤੇ ਫਾਈਨੈਂਸ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। 604 572 7880 604 572 7880 ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹਨ SK ਹੋਮ ਡਿਜ਼ਾਈਨਸ। ਘਰ ਹੈ ਨਵਾਂ ਜਾਂ ਪੁਰਾਣਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਨਵੀਂ ਦਿੱਖ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ ਸੰਦੀਪ ਕੌਰ ਨਾਲ। 35 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਐਜ਼ ਐਨ ਇੰਟੀਰੀਅਰ ਡਿਜ਼ਾਈਨਰ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੇਣਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਨੂੰ ਨਵਾਂ ਰੁੱਖ ਦੇਣਗੇ। 604 825 9295 604 825 9295 ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਕਰਦਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਹੈਵ ਅ ਵੰਡਰਫੁਲ ਡੇ, ਇੰਜੋਏ ਯੋਰਸੈਲਫ ਐਂਡ ਸਟੇ ਸੇਫ।